Angni chonmitingo PA Sangma MP chakatchenga. Chakatna skang grongtoka manderangko, manderangba okama. Congress-o dongmiting bia, Congress-ni youth, Congress leader ong·achimna. Apa sagi, ama sagini nokona ibai golpoako anga knarika. Sir, sir, madam, madam, na maina apa sagini student, ama sagini student, segipa sagiba. Angaba bisongni student. Ngani gimana? Gimana Congress-ni gita bina ticket on·jok. Trumenpa sagi, APHLC-ni Congress-o napimna, binan on·aha ticket. Gisik ra·enggen. Ino election ong·aha, election ong·mitingo, election ong·ani ja·mano chanmitingo bade golporangko knaenga, chanako, mai ong·en jokain chonnaiko angade ino dene, bang·e dal·kuja, bilsi 12-an ong·aengko. Ino a·bri gimikko, Dakpa sagi leak ka·a, Modi K Marak sagi ne, APHLC-ni candidate. Indiba, jensalo Ampatiko chanatjok, Mohendrako chanatjok, aiwa nang·ni Rajabalako chanatjok, Phulbariko chanatjok, Tikrikillako chanatjok, aro Tura songjinmako chanatjok, unode Turade Congress-ni vote bank ama rijok, bang·e rijok. Uni ja·mano mai ong·a, Indira Gandhi bina minister on·a, chongipa minister-ko deputy minister ingipa chonbatgipa iko on·a. Ini ja·mano Minister of State-ko on·jok. Ini ja·manode Narasimha Rao-ni somoiode cabinet minister-ko on·jok. Ini ja·manode speaker-ba ong·angjok. Dal·roroa. Ia leader-ni gunko mesoka. Je party-o ong·bo ia mande, ne? Mande haba. Mande choli ja·ode nike gadoangnoma. Demechikgipako nibo minister on·aming. Mai ong·a ja·mano. Minister galjani. Gadororoangoma. Hai rimbo. Bilongen dingdangaha. Pagipani jumangko aganoma mai ong·gen nikrikjahakon. Pagipa chu·ongni aganangjakon. Executive member-ko basako songa mija, sawa sawa songa, Congress ming NPP ku·monge songa ine, Songbato seako, Janerao seako, Shillong Times-o seako nirimbo. Indiba da·ororode Songbatkoba poraie tokjajokane manderang. Janerakoba man·jajokna, Shillong Times-koba man·jajokna. Inan ikoba ra·bitgipakode. Mitamrangde pocket-oniko bikot taitaiba mesokenga da·ning. Gnang pilongjok newspaper-an. Nong nibuda bisongnia apsan ku·monge NPP ming Congress ming Shillong-o apsan District Council-o Executive Committee rikako nemna. Uni gimin ripengrang, meli man·jok. Ia meli man·giparang, da·alo, maidake melijokna, District Council-o rikna on·bo, chingna, nong support ka·bo, aro nong District Council apsan ka·nahe, chinga na·songna, Leader of the Opposition-ko Dr. Mukulna on·skagija, nongna on·skanahe, ine mela piljokai. Angaba knaenga. Ia Dr. Mukulni ia Leader of the Opposition-ko ra·seke on·jokode. Biaba ku·sik mittipe dongna nanggen ong·kaba, ine chanchiakon. Ku·sik mittipna man·ongani Dr. Mukulni ku·sikkoa. Ripengrang, man·ja. Ini Leader of the Opposition on·jok, MLA changgni man·e ganggilpile man·pilgipana, MDC ong·enga, MDC-ba ong·enga. Aro opposition chief whip ingipako salengna on·jok. Nong chingna iko on·bo, nongna iko on·ahai, nemna. Nong chingni janggilko brikbo, chingaba nongni janggilko brike on·ahai nama. Da·ode, ia manderang hai inode ibai dingtang dingtang dakemna, uena dakenga. An·chingni vote-ko chimongna am·ako jotkrengkrange galgipa. Ku·monganiko jotkrengkrange galgipa. Uni gimin, leader-rang jotkrengkrangnaba donga, public-de ku·mongna nanggen. Bilde an·chingosa, public-osa ini gimin ku·mongna sikama sikja. Ia apsan manderangkon watattaigenma? Agatha Sangmakon watattaigenma? Ripengrang, anga mingsako agana sikenga. Pamo angni Dikki Bandi Stadium-ni dongipako. Inoni rama tarianggipako iangenibo, hai, ua nang·ni ICFAI University ingipani ja·mano dolong ge·sako niken. Ini ja·mano dia, ia gita ianggipa ramako PA Sangma Road ine minga. Iko anga sanction ka·a. Tulsipa Rangsakonani MLA. Bichi ango, hoi, angjongchi ang, bian icha bagan bang·aha. Bian rike on·ongkani budata beba. Ja·manode adasa golpoemnacha sanction ka·jok. Sanction ka·ani ja·mano 2008-ode aro anga dolongkoba sanction ka·jok. Ramako apalatna sanction ka·dapjok. Da·ode mai dakana, 2008-o dikdiksa chinga government rikna man·jaso. Ino mai ong·ana, ia sanction ong·emina, tender ong·emina kam allot ka·gimin gimikko cancel ka·e gala. Ino mitingo Dr. Donkupar Roy sagi Chief Minister ong·a. Aro Conrad Sangma Finance Minister, oe Finance Minister cancel ka·e gala. Ja·mano 2009-o chinga government riktaijok, aro 2010-o Chief Minister ong·taijok, name tarijok ramako. Bisongni cancel ka·e galgipakone, name tarie ja·manode anga government rikna man·taijajok, 2018-o bisongha P A Sangma Road ine minge tarijok. Nika honba mo, sing·e nibo manderangchi, cancel ka·e galama galja kamko, indakaha. Ine gimin bang·pret. Haiwa, nang·ni Simsang dolongko A·bagre ingipa gita ra·sotna anga sanction ka·a. Foundation stone songe on·na anga kam a·bachengjok, lak 40, 50-rangni gita contractor koros ka·man·jok, ikoba cancel ka·e gala. Da·onaba chipjajok. Manderang angni government riko agana iko rikpile on·o namnokon, ong·ja, cancel ka·giparangko aganchengbo, nimna. Ia Conrad Sangmako aganchengbo, Marcus Marakko aganchengbo, nimna. Iaha NPP-ni ia da·o donggipa Conrad Sangmani asol rong, true color. Jatna on·gipa Dr. Mukul mala man·genma ia dolongkoara. Simsang nalsachi bi·sarang skul re·na man·jae, skul napchipgija, class 8-ona poraide, high school napgijagiparang donga. Dolong dongjae, rama dongjae. Anga rama pat dingding tarie on·jok, World Bank-ni tangkako ra·bae, iange nirimbo. Dolongkoba anga matchote on·jok angni somoio. Da·alo ripengrang, medical college-ko ra·bagipako galchipe donenga. Medical college-ko sana ra·baa? Garo Hills-o Meghalayani skanggipa government medical college. Ramram ong·ja. Medical college ge·san dongkuja. Iko ra·bajok. Da·ode angni ja·man ra·bagiparangha Nagaland-ha medical college skang dong. Duk ong·a bai ano ketu. Aiao anga skang ra·baming an·chingni matchotkuja bisongni matchoti. Medical college-o doctor poraitokongjok. An·chingnide dongja, tangka donga, tender ong·manjok, kam a·bachengjok. Da·alo uni gimin ripengrang, ja·gam bang·a, kam bang·en jatna niha ra·baa. An·tangna ong·ja. Uni gimin ia a·songkosa taripilna nanggen an·ching. A·bachengbo, da·o ku·mongbo, da·o ku·mongosa, ambino 2028-oba ku·monggen. Ambinoba ku·monggen. An·ching A·chikrang, an·tangna on·gipa bilko jakkale ia sason ka·giparangko kenatna nanggen. Sason ka·giparangna kenosa. Sason ka·giparang an·chingna kenosa, public-na kenosa kakket ong·gen. January-ni 4 tariko. Uni ja·mano mai dakana? 5 tarikode ia DC-ko order on·gipako transfer ka·e tarijok. Inquiry ka·na man·jongkan, ia gue smuggling ka·gipako bon ka·na man·jongkan ine. Sawa daka? Binade mala patna nangamba boksisa on·na nangamba, namjok na hawe, an·tangni niamko ma·simina, a·songna jatna kam ka·enga. Tax gamgija ra·baenga, a·songna loss ong·ama ong·jaenga? Indakgipakode money laundering mingane, money laundering. This is nothing but money laundering. Smuggling of areca nut. Maina tax gamjaenga. Crore 1000-ni gueko ra·baode ritchao ritchao ong·ani gimin tax-ba crore 1000 ong·jok. Ia tangkarangchin develop ong·genchim. Ripengrang. Da·alo tax-ba man·jaengjok. Aro ia ritchao ritcha gamgipa donggenchim ong·ode damba barigenchim, damba tangonjok. Uni giminsa gue dam bata ra·enga da·o. Maina ong·ode dingtang tangka loss ong·e ra·gipa, dam rake ra·giparang ong·katjok. Bata ra·enga da·o gue? Ha? 3700-rang. Da·sikario bata ra·a? 5000. Ia loss ong·gipako Conrad an·chingna compensation on·genma? Angaba loss ong·a dokai bang·en, angaba gue bagan donga. Ade am·pilno? Inquiry ka·ate am·pilno? Ia DC inquiry ka·na on·aba? Inquiry ka·gipako matchotate dongen. Ring·na nanggen ia smuggling ka·giparangko. Aro ia DC-ko transfer ka·gipakoba ring·na nanggen. Aro ia magistrate jenan order on·a bia inquiry ka·jode bikoba ring·gen. Maina na·a inquiry ka·jawa inemna. Sawa beng·a, bia aganna nanggen. Beng·gipa, ama kahani agangen inode. Ripengrang, bil jakchi ong·ja, niamchi an·chingni manderangna warachaniko on·na nanggen. Uni giminsa, da·si anga aganaba, Dr. Mukulni leader of the opposition-ko, hai, ua sanaba on·etjikode, biade ku·sik mittipa gita dakano, inemna. Maina ku·sik mittipna mo·angko a, angni ku·rangna kena. Ia angni ku·rangde ong·kataigen, gamarede. Uni gimin ku·rangchi dakgrikgen ripengrang. Sani ku·rangko jakkalgen. Sawa ku·rang on·gen. Het donari bujok inggipa jola matchot dakgipanikoma. Ma, jean, jatna warachakgen. Warachakna nangan baitaba ming donga, mingsa minggniko aganetaronga bang·preta. Antisa aganoba bon·jawa. Uni gimin ripengrang. Ia an·chingni kam ne. An·chingni kam ha. Ku·mong rimbo. Ia NPP donggiparangba gue bagan dongade. Ia NPP donggiparangba bi·sa di·sa donga, bisongni bi·sarangba skul ionga. Bisongni bi·sarangba service-na galgen. Ja, pap ka·na. Apsan daken politician-rangba public-na kenosa kakket ong·e kam ka·gen. Public-na kenjaode, election sokbajokon salgittam jikkang doktik doktik emna alam alam jakket pangjokon vote man·aigen jokode, khotom. Namgipa mande darangba an·tangko an·chake on·na re·bajawa. Politician ong·na darangba gomjawajok. Man·jawa den dakna. Naigono. Unode namgipa politician-rangko an·chingni dedrangna, su·drangna, donangna man·genma? Indide iko ku·mongdilani somoi da·o ong·jama? Election rikgiten ku·mongna nanggen. Ripengrang uni gimin, na·simang sakanti indita chel·a aro sambaoni ba na·simang gimikan dilgiparang leader-rang. Na·simang ku·mongdilbo. Maina da·sio agangimin gita, matchu nirikgipanaba agana nanggen. Biaba bil donga. Ia bilko biaba apsan dake ma·sie jakkalkan. Biaba juma nikenga ambino angaba. Dedrang su·drang saoba dal·angode chuangode matchu nirike angni dedrangba cha·na nangjawa. Indake gimikan chanchie. Uni giminsa ia dal·gipa bal bojahane kusi ong·na dikdiksa sawa danga on·na, sawa lamlam kusi ong·ata ina phone taina ni ong·ja, ripenga. A·chikrang seng·a, A·chikrang balpong arigipade ong·ja, anga nikjokko nikmanaha. Nijanga MDC election-o gimikchi uani mena jeon ku·monganiko daka danga koros ka·gija MDC-rang man·toka. Bisongde danga koros ka·an. Danga koros ka·emna ka·dongduga man·jok dakpruaha. Election ja·man anga sing·eto, maiko agantokoa. Man·a jokna an·tangni danga on·ako isap tokoa ine agana. Gitchaimina matchuak toki cha·kungahana bisongde picnic cha·kungahana nina. Gangbu dakan bilongjok bani danga wara. Bani danga. Sani dangako on·pilenga. Gue dam nom·engakonba. Gue dam nom·atna sawa ra·batenga. Ia gue dam nom·gipako ra·batgipa indin ra·batengama? Indin ra·batengama? Gue gipinoniko ra·baenga, banoniko ra·baengana? Burmaoniko ra·baenga, da·ode Myanmar minga. Ba gita ra·baenga, border gita. Maidake ra·baenga? Smuggling ka·e. Gueko foreign-oniko ra·baode, indin ra·bana man·jawa. Tax ra·na nanggen. Chingni somoio niam daka. Baita tax na? 100-o 100. 100%. Uni gimin Burmaonikoba gue ra·ba, Thailand-onikoba ra·babo maming ong·ja, indiba tax gambo 100-o 100. Ong·jode dam komigen. Uni gimin 100-o 100 tax amatna chinga tikajok. Chingni chasongo. Da·ode ia 100-o 100 tax gamode. 1000-o 2000 ong·enga ba 1000 gatapna nangenga. 3000 beko ong·ode. 3000 tax gamna nangenga. 6000 ong·aenga ba. Hai, ua Chennai gita jahaso bisong ra·baemna import ka·tokenga. Da·ode tax gamgija, import duty 100%-ko on·gija, smuggling ka·baenga. Maidake smuggling ka·baenga? Nitimgiparangko, nong nitimgiparang, truck-ni truck load ka·gipako, darangba disturb ka·nabe, Disturb ka·na am·gipa niamo pangchake duty ka·gipakode action-ba ra·epjok. Mija. Gue smuggling ka·enga, dam komenga. Ia East Garo Hills gita, North Garo Hills gita ra·enga, West Khasi Hills gita ra·enga ine complain ka·anigimin. Hai wari suni DC, public-rang complain ka·anigimin order on·jok. Inquiry ka·bo, ine magistrate inquiry-ko ka·na order on·jok.